pakkuda meile pakutud protokolli. Ja pall on mängus, 90 minutit head jalgpalli. No esimesed minutid siin on igal juhul, ja vaatame selle olukorra ära, Pehter hea jalgade tõrje praegu. Ja on esimene ja, olemas. Esimene ära, pall on väravas tõesti ja kõige kõrgemale kerkib seal. Kas on see Jürgen Lorents? Jah, Tammeka kapteni pall on Jürgen Lorentsi käe peal ja tema selle nurga löögi selle võrku paneb ka. Noh, jäid Pärnu mehed võibolla natuke passiis, kas vaatame seda olukorda kordusest ka, et mis seal nüüd täpselt toimus, kuidas Lorents nii palju ruumi sai. Väga, väga vabalt ja väga palju ruumi tõepoolest Lorentsil oli, et seal lüpata ja see pall sinna värava suunas teha, et kui nüüd jalgpall.ee andmed ei peaks valetama. Jah, nii on, et võibolla natuke ebamugav vastane on siin Tammek olnud Pärnu. Ja äärest murad teravalt kasti sinna, aga saab ka sööta ja saab sööta ja on teine ja 2-0 ja pall on väravas. Ja Kaspar Baur nüüd on ka tabloo nurka õiget aega näitamas, et 17. minut ja Tammek 2-0 ette. Sander Kapper paremal äärel suurepärase eeldu tegi ja Kaspar Baur vajutas viiekasti joone pealt sisse. Nüüd vaatame, kas läheb ka Kapperile see sööt, et seal Koskor tegevist viimase puute. Võibolla saab tema selle resultatiivse söödud enda nimele. Vaatame nüüd, mis siin. Ja löök ja posti. Löök. Ja kas see on Andre Paju, kes tabas? Ei. Tammeka saab siin kontrasi, mine hea Koskorile. Vaata, mis Koskor siin välja mõtleb. Läheb paremaga keerutama ja napilt postist mööda. Nüüd siin võimalus Pärnul. Proovitakse uuesti ja vihmaja palliga ja leiab kastis mungi. Ja mung saab seal keerata ka veel ja endiselt pall kastis seal lahti. Ja hästi, ka saab nüüd lüüa ja saab teise palli sinna. Ja ei ole kiiret Tammekal selle palli mängu panekuga. Ja pehme pall sinna taha otsitakse. Räbisele ja kolmas olemas 90+2. Ja sisuliselt viimastel sekunditel Räbis selle palli võrku paneb. Ütleme, et Kapper ikkagi võttis selle karistuslõgi lahendamise enda peale ja tegi hästi ära, et vist äkki kas oli ka Räbis seal ringis ja lepitigi kokku selline kombinatsioon. Väga lihtsalt taaskord standard ja ilusti ja sinna. Peetson oli nüüd see mees, kes ei suutnud seal katta ja võtab ka ise peast kinni pärast. No vaatame, millal ta nüüd väljakulesse saab. Kas saab? Sest tegelikult on aeg juba täis ja ei saagi. Nüüd väga huvitav lükke Tammeku poolt, et miks nüüd? Jah, no, eks tahetisin veel võibolla natuke viivitada, ei olnud kursis sellega, aga... Aga 0-3 siis, Vaprus pidi Tammekale alla vanduma.